قوموا بارغ عنب بريباده بالعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها fa inna kulla muhdatsatin fid dini bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin binna hadirin jamaah jumaat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala syukur alhamdulillah kita layak aturkan kehadirat Allah atas kemudahan yang Allah berikan kepada kita untuk bisa melakukan aneka kegiatan ibadah kepadanya bagi bapak dan saudara-saudara sekalian yang telah menyelesaikan puasa Syawal. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima puasa kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis riwayat Muslim, "Man shama Ramadhana, thumma atba'ahu sittan min Syawal, kana ka dahri." Barang siapa yang berpuasa Ramadan, kemudian dia iringi dengan enam hari di bulan Syawal, maka dia mendapatkan pahala sebagaimana puasa setahun. Zaman yang belakang Allah Subhanahu wa taala di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam terdapat sebuah fenomena yang menjadi latar belakang Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya. Fenomena apakah itu? Fenomena yang terjadi adalah keberadaan sebagian manusia yang mereka masuk Islam tapi di pinggiran menjadi muslim pinggiran Allah Subhanahu wa taala berfirman wa minan nasi may ya'budullaha ala harfin ada sebagian di antara manusia yang mereka beribadah kepada Allah ala harfin di pinggiran fa in asabahu khairun nitma'an nabi ketika dia mendapatkan rezeki yang lancar mendapatkan hidup yang baik itma'an nabihi dia merasa tenang dengan Islam yang dia ikuti wa in asabathu fitnatun inqalaba ba'ala wajhi dan ketika dia mendapatkan ujian dari Allah dia berpaling alias dia murtad dan meninggalkan agamanya kemudian Allah Subhanahu wa taala menegaskan khasirat dunya wal akhirah manusia seperti ini adalah orang yang rugi dunia akhiratnya dzalika wal khusranul mubin dan itu merupakan kerugian yang paling nyata. Berkaitan dengan ayat ini disebutkan dalam keterangan yang disampaikan oleh Ibnu Abbas yang diriatkan oleh Bukhari. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu beliau mengatakan, "Kaanar rajulu yaqdhul Madinah." Dulu ada orang yang mereka datang ke kota Madinah lalu menyatakan masuk Islam, membaiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selesai dia masuk Islam dia pulang ketika dia pulang maka nanti yang menjadi acuan apakah agama yang dia ikuti ini benar atau tidak adalah melihat bagaimana kondisi duniawinya maka yang terjadi adalah ufain waladat imra'atuhu gulaman wa natijat khailuhu qala hadza dinun saleh. kalau kemudian ketika dia pulang istrinya melahirkan anak laki-laki Kudanya melahirkan keturunan, kambingnya semakin bertambah, ontanya semakin bertambah, maka dia komentar. Ini adalah agama yang baik. Wa ilam talit imraatu. Tapi kalau istrinya tidak melahirkan anak dan kudanya tidak melahirkan keturunan, maka dia berkomentar. Ada dinusuin. Ini adalah agama yang bohong. Allah menyebut orang seperti ini sebagai manusia yang masuk Islam di pinggiran. Kenapa disebut di pinggiran? Karena dia tidak serius menjadi seorang muslim. Tidak serius ketika beragama. Dan orang ketika tidak serius ketika beragama gampang keluar dari agamanya. Sehingga digambarkan sebagaimana layaknya dia berada di bagian tepi. Maka keluar masuk begitu mudahnya. Hanya disebabkan karena standar ukuran dunia. Dan di antara fenomena yang bisa kita lihat di zaman sekarang Keberadaan orang yang dia murtad meninggalkan Islam karena dia tidak mendapat keuntungan materi dari agama Islam. Dia mungkin dipengaruhi oleh agama yang lain oleh faktor ekonomi, kemudian dia pindah dari agama, meninggalkan agama Islam dan menjadi manusia yang murtad. Orang seperti ini adalah contoh di mana dia adalah manusia yang menjadi muslim tapi berada di pinggiran. Dalam konteks yang lebih luas, kita bisa saksikan ada banyak orang yang dia nggak serius ketika menjadi seorang Muslim. Sehingga ketika dia menjadi seorang muslim Tidak perhatian apa kewajiban yang harus dilakukan Sebagai seorang muslim Sholat terang ngerti Bagaimana cara ibadah yang benar dia nggak tahu Belajar dia nggak ngerti Dalam pikirannya urit itu yang penting mau Dalam pikirannya hidup itu Intinya adalah Bagaimana bisa makan? Bagaimana bisa tidur? Bagaimana bisa bisa ini bisa? Ini. Padahal kalau hanya sebatas makan dan minum maka tidak ada bedanya antara manusia dengan binatang karena mereka sama-sama makan dan minum. Sebagai hamba Allah yang beriman kita tahu hidup tidak sekali akan ada kehidupan yang kedua yang isinya hisab tidak ada amal. Kesempatan kita untuk mendekat kepada Allah dalam bentuk amal hanyalah ketika di dunia. Maka seorang Muslim menyadari saya beragama karena saya menjalankan perintah dari dat yang memiliki agama dan dat yang memiliki agama memiliki syariat. Maka kita harus menjadi Muslim yang sadar akhirat. Tidak boleh hanya di pinggiran, karena di pinggiran berarti orang ini tidak serius untuk menjadi seorang Muslim. Ada juga sebagian orang yang dia ketika berhijrah meninggalkan sesuatu yang diharamkan dalam Islam. Lalu ketika dia mengalami ujian yang berat, dia pun kemudian meninggalkan prinsip kebenaran, kembali lagi kepada kebiasaan lamanya, sehingga ketika dia hijrah, lalu meninggalkan pekerjaan yang haram, dia balik lagi untuk melakukan pekerjaan yang haram, karena dia tidak kuat dengan ujian yang diberikan oleh Allah berupa ujian ekonomi. Jami'ul Bakar Allah Subhanahu Wa Taala, Allah katakan orang semacam ini: Fain Ashah bahu khairunitman Nabi. Ketika rizkinya lancar, dia menganggap bahasanya hijrah itu menguntungkan. Wa in asabat hufitna tuning kala Sebaliknya, ketika dia mendapatkan ujian, dia menganggap bahasanya hijrah itu merugikan. Padahal tidak ada syariat yang merugikan bagi hambanya. Tidak ada syariat Allah yang merugikan bagi hambanya. Maka jamaah diberikan Allah Taala standar kebenaran. Baik buruknya perbuatan hamba tidak bisa diukur dari kondisi dunia. Sehingga ketika seseorang memegangi sebuah kebenaran, tapi ternyata kehidupan dunianya, ekonominya tidak semakin baik dan seterusnya, itu tidaklah menunjukkan bahasanya apa yang dia pegangi adalah sesuatu yang buruk. Sebab standar kebenaran kembali kepada bagaimana bentuk ajaran dan bukan kondisi dunia yang dialami oleh sang hamba. Demikian sebagai khutbah yang pertama, semoga bermanfaat. اقول قولي هذا واستغفر الله الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على رسول المصطفى وعلى اله وصحبه ومواله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Ya ayuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tukatih Wa la ta'utunna illa wa antum muslimun Allah memberikan dunia Kepada makhluk yang dia cintai Dan yang tidak dia cintai Namun Allah tidak akan memberikan kesempurnaan agama Kecuali kepada hambanya yang dia cintai Dalam hadis riwayat Ahmad Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Innallaha yu'tiddunya liman ahabba waman lam yuhib. Allah memberikan dunia kepada hamba-Nya yang Dia cintai dan hamba-Nya yang tidak Dia cintai. Makanya baik muslim maupun non-muslim semuanya dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. "Wa la yu'tiddina illa liman yuhib. Dan Allah tidak akan memberikan taufik agama sehingga dia dipahamkan oleh Allah Taala tentang agama kecuali kepada hambanya yang dia cintai. Maka bagian dari bukti kecintaan Allah kepada seorang hamba adalah dia diberi taufik oleh Allah untuk mau mengkaji agamanya. Dalam hadis yang sahih Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah kehendaki jadi orang yang baik, Dia akan dipahamkan dalam masalah agama. Berangkat dari ketika dia punya keinginan dan rasa cinta untuk belajar, itulah kata kuncinya. Kalau sudah tidak ada keinginan untuk belajar, tidak ada keinginan untuk mencintai ilmu agama, maka dia berada di bagian paling tepi dari agama ini, dan itu bisa berbahaya karena salah satu di antara sasaran setan adalah orang yang tidak sadar dengan agamanya. Hadirin, Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. sebagai gambaran pada waktu orang itu tidak menyadari akan pentingnya belajar agama dan dia tidak, tidak tidak paham dengan agamanya gampang bagi dia untuk berbuat maksiat berbuat dosa sementara dia tidak sadar karena dia enggak paham dan sebaliknya ketika orang memiliki pemahaman agama yang baik dia seperti berada di tengah sehingga tidak mudah bagi setan untuk menggodanya maka di antara perjuangan yang perlu kita lakukan adalah menjadi hamba Allah yang mencintai ilmu agama. Ada sebuah pesan yang disampaikan oleh para ulama. Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlik. Jadilah orang yang alim. Kalau enggak bisa menjadi orang yang alim, jadilah pembelajar, orang yang mau belajar. Kalau tidak bisa jadi pembelajar Jadilah orang yang mau mendengarkan Kalau tidak bisa mendengarkan Jadilah orang yang mencintai ilmu agama Wala takun khamisan petahnik Dan jangan menjadi orang yang kelima Maka kau akan menjadi orang yang menyimpang Ini sebuah pesan yang sangat menarik yang perlu kita renungkan Agar kita bisa terjaga sebagai muslim yang baik اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa na'udzubika min ilmin la yanfa'. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala, ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum.